Buna Ziua informaţiya kampaniyasını, angısını Moldova devletin İç işlerin ministerlii kasım ayın 17-sindän Gagauziyada çekettirdi. Her gün dört kurumun temsilcileri küülerdä reydları geçirerlär, dikkatlı teklif ederlär insannarı esaba alsınnar hepsi kovid-19 kurallarını deyni. Bu akţiyanın süresindä Komratta geçti Açık kapular günü. Мы хотим показать, как мы работаем, с чем мы работаем, наши спецсредства, наши транспортные средства. Хотим показать нашу форму, хотим быть ближе к народу и, конечно же, к молодёжи. Biz istedik göstermää, nicä hem neylän çalışêrız. Büün biz gösterdik maasus tedarlıklarımızı, maşinaları, rubalarımızı. İsteeriz taa yakın insana olmaa. Насилия, а также по предупреждению распространения ВИЧ-СПИД-инфекции. В связи с этим будет проводиться данное информационное мероприятие и будут раздаваться информационные плеанты. Sınır poliţiyanın temsilcileri kendi sırasında haberledilär yaşayannarı, nicä dooru devlet sınırını geçmää. Cuvap ettilär hepsi soruşlara, angıları baalıydı sınır erlerinnän, angı dokumentlär lääzım hem başka. Мы сегодня в рамках акции «Открытые двери» будем представлять Büün biz tanıttık gecä hem gündüz neylän işleeriz. Hızlı çıkan brigadaları tehnikalarınnan, angıları zehirli işleri bulêrlar, maasus tehnikaları hem köpää. Много спецсредств разного вида, бинокли, тепловизоры. Будет собачка выступать, Чесси. Yug bakannıın karabinerleri, dokuz dolayda angıları devletin üülen tarafında bulunêrlar, cümnä insannarın koruması için cuvap ederlär. Мы представляем детям и ребятам, и нашим горожанам. Biz üüretmäk silahlarımızı gösterdik, rubalarımızı. Biz insannarı koruyêrız. Bizim bakannık lääzım taa yakın insana olsun. Наше учебное оружие, здесь у нас обмундирование, которое мы применяем и одеваем. Hatalı olaylarda dolay bakannıı haberledi insannarı güz-kış zamannarında yangınnarı için. Hep ölä angı profilaktika olaylarını lääzım geçirmää, ki hatalı olaylar olmasın. Наша служба представила водолазную службу и пожарную службу. Bizim bölüm üzmäk hem yangını söndürmäk izmetini temsil etti. Hep ölä bizim tehnikayı uşaklar gördülär. Спецавтомобили. Ну и будут отвечать на соответствующие вопросы. Buna Ziua informaţiya kampaniyası Gagauziyada kıran ayın 6-sında bitecek. Marina Topal, Elena Ratkoglu, Vladislav Tabaçuk, Artöm Topal, GRT Haberlär.